Mahuta. E ngā mana, e ngā reo rau rangatira mā, anei rā te kapa haka o Ngāti Tūtemahuta e kawe ana i te aroha o rātou mā pāmene atu ki te pā e! Nā reira, ko Tumu ki te rangi, ko te rangi mōhio ki te whenua e! Toitū te Ariki! Toitū te Arikitanga! Toitū a Ngāti Tūwharetoa! Toitū a Ngāti Tūtemahuta! Ka timu te tai, ka pari mai anō. Ka timu te tai, ka pari mai anō. Ka pari mai anō, ko Tumuki te rangi, rangi. ki te Matahauātū. Ā, tū te winiwini, tū te wanawana, tū te whakaputaina ki te whai ao, ki te ao mārama. Oti hei mauri ora! Ko te kupu ki roto i a tātou nei waiata tira, mōteatea tonu ana te ngākau ki a tātou nei ariki kua riro. Nō reira e koro, haere, haere, haere atu rā. Haere ki te kakarauritanga. Haere i te waka o te ahiahi e tumu nei ki te pō. Ki te pō uriuri, ki te pō tangotango. Ki te pō e rau ai te moe. Me ngā tini aituā kei waenganui i a tātou e Ngāti Tūwharetoa, ki roto i a Ngāti Tūtemahuta hoki. Ka wahainatia ki runga i te whāriki o mate, hei mihi, hei tangi, hei poroporoakitia. Hoi anō tētahi atu o ngā kōrero kei roto, ki runga i te ngutu, kei runga i te ārero. E pā ana ki te kawenga whare, ki te mangamutu. Ahakoa te taumaha, ahakoa te riri, ahakoa te pouri, ahakoa te mamae, kore ā muri a e hokia. Nō reira, ko te wero ka tuku atu ki ngā paepae kia hea tēnā kōrero. Kore te hiahia mā ā tamariki mokopuna e kawea tēnei kōrero ki mua. Koinei te take. Hoi anō ka waiho atu tērā ki tērā. Ka huri anō ki te kaupapa o te rā. Ko Ruia Taitea, Ruia Taitea. Kia tū! Ko te taikākā anake! Ko tātou tērā! Nō ērā whakarangatira, whakarangatira ki runga i te papa tūwaewae, hei tuku ngā kōrero, ngā waiata, ngā mōteatea, ngā haka katoa. I te mea, ka pai te rere o te reo, ka ora te rere o te reo, ka ora te rere o te reo, ka ora te iwi Māori. Hoi anō kore au e kumera te kōrero. Ka whakakapi i konei. Mō te kōkiri mai i runga raunga i hē, he tika tonu mai ki te tihi o Tauara. Kei raro i ōku pākira, ka oho rā ngā taniwha o te hikuwai. Pākira mana! Pākira tangata! Tū te mahuta! E ara e! Tū! Ka whakatika te kōrero. Ina whakaminenga tātou ki te wānanga i te kaupapa whenua i te aroaro, he aha rā te ngāwari o te kī ka riro te mana? Me he kōmaru e whakamate ana i te muramura o te ahi e wahangū ana i te māramatanga i te tika i te tōtika o te kōrero. Ko Waheroa te maunga, ko tōu marae, tū mai ara. Ko Ka wahine mā!